Ma usun, et meie kõik saime rõõmsaks, kui lauljad meile laulsid selle kauni laulu, ta su eest hoolitseb. See issand, kes on hoolitsenud selle eest, et sa täna võid elus ja terve olla ja Jumala sõna juures olla, see hoolitseb ka selle eest, et sa täna õhtul mitte õnnistusest ilma ei jääks. Kuid mitte ainult issand ei pea muretsema selle eest, vaid me ise ka peame selle eest hoolt kandma, et meie täie õnnistuse kätte saaksime. Ja selleks on vaja head teravat kõrva, mis kuulab, ja südant, mis rõõmuga vastu võtab Jumala sõna. Kuuleme Hebrea kirja 12. peatükist, 2. salmist järgmise mõtte. Ja vaadake usu alustajale ja täidesaatjale Jeesusele. Lühendame seda salmi praegu nii, ja vaadake Jeesusele. Ma usun, et meie kõik võiksime täna õhtul ütelda Jumalale tänu oma silmade eest, mille kaudu meile selles maailmas on avatud väga palju rikkusi. Nägemise kaudu meie võime iga päev võtta tohutult vastu uusi muljeid ja elamusi ja võime kujundada neid ümber vaimseteks rikkusteks. Nägemise kaudu võime meie väga palju lugeda ja lugemise kaudu saada rikkalikku kasu. Nägemise kaudu võime meiega astuda lähedasse ühendusse inimestega, kellega me iga päev kokku puutume. Ka minu esimene tutvumine teiega täna õhtul on nägemise kaudu. Rõõm on vaadata teie silmadesse ja rõõm on näha nendes silmades igatsust Jumala õnnistuse järele. Kui kurb on nende elu, kellel enam nägemist ei ole. Olen seda isiklikult nii lähedalt saanud tunda oma isa kaudu, kes on juba väga vana mees ja on pimedaks jäänud. Kui igavad ja kui pikad on tema päevad. Ta ei näe enam midagi, ta ei saa midagi enam lugeda, ta ei saa enam midagi teha ja elu veereb väga pikalt edasi. Sellepärast ütleme nüüd üheskoos tänu Jumalale, et sa meile veel silmanägemise oled kinkinud ja me võime selle kaudu võtta palju head ja palju kaunist vastu. Kuid Jumal on hoolitsenud ka meie elus selle eest, et meil peale füüsiliste silmade on vaimulikud silmad. Ja nende kaudu võime meie näha veel palju rohkem. Isegi rohkem, kui iialgi meie oleme võinud füüsiliste silmade kaudu vastu võtta. Need inimesed, kellel ei ole füüsilisi silmi, ei ole siiski maailma kõige õnnetumad inimesed veel, sest neil võivad olla vaimulikud silmad ja nad võivad näha jumalikke asju ja siiski olla sisemiselt väga rikkad ja õnnistatud. Me tahaksime siis täna kogu oma tähelepanu pühendada vaimulikule nägemisele ja vaatamisele, sest sõna kutsub meid üles, vaadake Jeesuse peale. Meie esimene küsimus täna õhtul on, miks peaksin mina just Jeesuse peale vaatama? Miks ei või vaadata kuhugi mujale? Ka piibliraamatus on ju väga palju isikuid, seal on Mooses, seal on Elia ja seal on paljud teised kallid isikud. Miks ei pea ma nende peale vaatama, miks pean ma just vaatama Jeesuse Kristuse peale? Kõigepealt sellepärast on tarvis Jeesusele vaadata, et Jeesuses Kristuses on kehastunud kogu Jumala täius. Jeesus võis ütelda, kes mind on näinud, see on isa näinud.
Temas võime meie näha Jumala tõelist olemust. Jeesuse kaudu me õpime tundma, et Jumal on armastav isa, kes on huvitatud kõikide inimeste elukäigust ja saatusest ja kelle armastavad silmad otsivad alati elutee äärest just neid üles, kes on kuidagi jäänud maha, on õnnetud, on haiged, viletsad, elust kuidagiviisi kõrvale heidetud, neid just Jeesus otsib. Jeesuses meie õpime tundma Jumala lõpmatut armastust. Ja sellepärast, kui sa tahad tundma õppida Jumala südant, siis vaata Jeesuse peale. Jeesuses näed sa, missugune on meie Jumal taevas. Teiseks, Jeesus on praeguses maailmas meie ainus vahemees, ainus sild, kelle kaudu me võime taeva Jumalaga ühendusse astuda. Kui Peetrus kõneles rahvale Jeruusalemmas, siis ta ütles niimoodi, mitte ühegi nime sees ei ole õnnistust. Ühtegi muud nime ei ole taevale antud inimestele, kelle läbi nemad võiksid õndsaks saada, kui ainult nimi Jeesus. Kui sina vaatad Jeesusele, siis sa vaatad oma vahemehele, vaatad sellele teele ja sillale, mis viib sinu taevariiki. Jeesuse kaudu sa saad õndsaks, mitte ilma Jeesuseta. Ja kolmandaks, meie peaksime sellepärast vaatama Jeesuse peale, et Jeesuses meie näeme ka iseenese ideaalpilti, missuguseks meie peaksime kujunema ja missugused meie peaksime olema. Ma usun, et meid kõiki, kes oleme täna siia tulnud, huvitab, missugune ma peaksin olema. Missugune peaks olema minu ilme, missugune peaks olema minu käitumine, kuidas ma peaksin rääkima, kuidas ma peaksin mõtlema, kuidas ma peaksin kaasinimesega suhtlema. Need on meie elu küsimused. Kui sa vaatad Jeesuse peale, siis sa näed, missugune sina pead olema. Kui ma vaatan Jeesuse peale, siis ma näen selles oma pilti ja ma ütlen endale, ma tahaksin Jeesus saada sinu sarnaseks. Sest rohkem meie siin maa peal ei saa olla ja vähemalt meie ka ei pea olema. Meie peame saama siiski lõpuks Jeesuse sarnaseks. Peame vähemalt püüdma sinna poole. Nii et meil on mitu põhjust vaadata täna Jeesuse peale. Nüüd tekib meil siiski küsimus, aga kus võin mina Jeesust näha? Siin ei ole tegemist mitte nähtava Jeesusega, vaid on tegemist nägematu Jeesusega. Tol päeval, kui Jeesus Kristus pilvedes läks ära oma isa juurde, siis anti jüngritele selline tõotus, et teie ärge kurvastuge, vaid mina tulen jälle teie juurde tagasi. Ja kui jüngrid nägid, et pilved kandsid Jeesuse ära ja enam teda ei olnud näha, füüsilised silmad ei suutnud enam haarata Jeesust, siis ometigi võisid nad rõõmuga jätkata oma teed ja tööd, sest Jeesus tuli nende juurde ja elas nende südamest, täitis kogu nende olemuse ja kõigil nendel teedel oli Jeesus nendega kaasas ja iga päev nad tunnetasid Jeesuse imelist lähedust. Kus võisid nemad näha Jeesust? Kus võid sina näha Jeesust? Nimetaksin praegu väga palju võimalusi selleks. Kõigepealt, kui me avame oma kalli piibliraamatu, kes siit vaatab meile vastu? Kes on see särav isik, kes meile piiblist igalt leheküljelt vastu vaatab? Jeesus Kristus. Isegi Vanas Testamendis, kus ei ole otseselt teda nimetatud, vaatab tema meile vastu kõigis prohvetlikes kuulutustes, Vana Testamendi Jumala teenistuses
Ja nii selgesti on tema paljudele Jumala meestele paistnud, et nad on otse olnud nagu tema läheduses. Kui ma näiteks loen 22. laulu, kus Taavet räägib seal Jeesuse kannatustest ristil, siis mul on niisugune tunne, et Taavet oli ise risti all ja nägi pealt ja nimetab seal, et tema käed ja jalad on kõik läbi uuristatud. Isegi selle detaili on ära nimetanud, et kuue pärast heidetakse liisku. Ta oli vaimus ühenduses Jeesuse Kristusega, nägi teda prohvetlikult ette. Niisama kui me loeme Jesaja 53 ja loeme sealt, et kõik meie patud on ta kandnud, siis on meil see tunne, et prohvet Jesaja nägi juba Jeesust. Ja Vana Testament räägib meile juba Jeesusest Kristusest. Kuid veel enam Uue Testamendi lehekülgedel avaneb meile Jeesuse pilt selles imelises ilus ja säras. Näeme tema lõpmatut armastust inimeste vastu, kuuleme ta kõnesid ja kogu seda raamatut täidab Jeesuse vaim. Niisiis, kui sina tahad näha Jeesust, ava oma kallis piibliraamat ja nende salmide kaudu astub tema sinu juurde ja hakkab rääkima sinu vastu. Ja sünnib meiega nii, nagu sündis kahe Emmause teel oleva jüngriga. Eks meie süda läinud põlema meie sees, kui ta rääkis meie vastu tee peal ja kirju meile ära seletas. Kus meie võime veel Jeesust näha? Kas palvemajas võib Jeesust näha? Küsin teie käest, kallid kuulajad. Kas sa oled siin näinud Jeesust? Ma usun, sa oled näinud Jeesust. Mõnigi kord sa tulid siia, su hinges oli veel argipäeva tolm ja sa olid väsinud ja mitmed elukoormad rõhusid sind nagu alla ja sa ohkasid siia tulles, nagu seda ka Taaveti laulust me loeme, mu hing on põrmu küljes kinni, tee mind elavaks oma sõna läbi. Ja korraga, kui sa jäid vaiksesse palvesse või kuulasid hoolega Jumala sõna, siis sulle tundus, et Jeesus ise astus sinu ette ja ta hakkas rääkima sinu vastu. See, kes kantslis oli, ei olnud sinu meelest enam see lihtne mees, keda sa hästi tunned, vaid korraga sa nägid Jeesust ja sinu hinges hakkas põlema midagi. See täitis sinu uue elujõuga. Ja kui sa läksid ära palvemajast, siis sa tänasid Jumalat ja ütlesid, tänu Jumalale, täna oli minule üks ülesehitav ja õnnistav tund. Sa kohtusid Jeesusega. Kuid mitte ainult siin ei kohtuta Jeesusega, vaid Jeesusega võid sina kohtuda ka oma kodus, oma toas. Kas seal, kus sa iga päev oled, kas seal kõnnib Jeesus? Uuest testamendist meie väga palju loeme sellest, kuidas Jeesus külastas kodusid ja ta oli kodude suur sõber. Ta läks noorpaari pulma Kaanasse. Ta tihti viibis Laatsaruse, Marta ja Maria kodus Betaanias. Ta isegi astus Sakkeuse kotta sisse, kelle kodu kohta teised ütlesid, et see on ühe patuse mehe kodu. Ja Jeesus ütles, täna igatsen mina sinu kotta astuda. Kas Jeesus Kristus külastab ka sinu kodu? On ta sinu kodu sõber ja kas on sinu kodus temale antud ka aukoht? Või on ta sinu kodus üsna võõras ja kuidagi kõrvale jäetud? Keegi vanaemakene elas üksinda. Ja kui sattus tema poole üks võõras, kes õhtul hilja tuli ja palus öömaja, siis ta küsis, et kes siin elab? Ja see vanaemake ütles,
siin elan mina ja elab ka Jeesus. Meie kahekesi elame siin. Tal oli õigus. See külamees astus juba selle emakese väikesse toakesse aukartusega. Selle vanaema ees võib-olla tal ei oleks olnud nii suurt aukartust, aga kui ta kuulis, et siin elab ka Jeesus, siis see külamees astus sisse aukartuse tundega. Siin ei ela mitte ainult üks vana inimene, vaid siin elab ka Jeesus. Kui tihti ka külatänavatel on Jeesus Kristus kõndinud koos oma armastavate lastega. Vana Ridala vend Mihkel Krabi, võib-olla teie teda ei ole kunagi näinud, ka mina nägin teda siis, kui ta oli juba vana mees, hallipäine, aga tema kõned olid kuidagi väga südamlikud ja armsad. Ta rääkis kord sellest, et kui ta oli noor usklik ja seal külas, kus tema elas, vaadati tema peale, mõned vaatasid muidugi põlglikult ja pidasid, et ta on hulluks läinud, aga teised pidasid siiski temast väga lugu. Ja ühel päeval, kui ta läheb jällegi läbi oma tuttava külatänava, tuleb teine külamees vastu, kes ei olnud usklik. Tal oli parajasti suits suus. Krabi astus talle vastu ja hakkas temaga rääkima tema hingeõnnistuse üle. Mees võttis ruttu suitsu suust, kui ta nägi juba eemalt Krabi tulevat, ja kui Krabi temaga juttu ajas ja hakkas eriti rääkima tema hingeõnnistuse küsimust, küsis tema käest, kas sina oled Jumala laps ja kas sa Jumala lapseks tahad saada, ja rääkis talle tõsiselt õnnistuse küsimusest. Siis korraga mees märkas, et ta tasku põleb. Ta tasku oli vahepeal põlema läinud. Miks ei julgenud tema suitsuga astuda sellele mehele vastu? Sellepärast ei julgenud ta astuda vastu, kuigi see oli oma külamees ja hästi tuntud, et seal selle mehega koos tuli ka Jeesus külatänaval vastu. Ja Jeesuse pärast ei julgenud ta suitsuga vastu minna. Nii, minu kallid, Jeesus kõnnib ka mitte ainult palvemajas, vaid ta kõnnib ka meie külatänavatel, ta külastab meie kodusid ja ta tuleb sinna, kus inimene on õnnetuses, kurbuses ja valus. Mõnigi inimene kohtus Jeesusega esmakordselt siis, kui ta oli sattunud haiglasse ja kui tal oli raske olukord. Ta oli varemgi kuulnud Jeesusest ja tema usklik ema oli talle sellest palju rääkinud. Ta oli vaimulikke laule kuulnud, aga need olid kõik unustatud, need olid kaugele jäänud. Nüüd oli inimene haigeks jäänud, ta tundis ennast olevat õnnetusolukorras ja ei teadnud, kust abi saada. Ja siis korraga tuli talle meelde Jeesus, ta hakkas palvetama ja hüüdis issanda nime appi ja abi tuli. Meie linnas üks mees, kes oli suurtes valudes, oli surmaligi ja kui ta oli Tartu haiglas, siis saatis tema kogudusele palvesoovi, paluge minu eest Jumalat, et Jumal mind aitaks. Meie panime selle palvesoovi mehe eest, kes oli päästmata ja oli ka suremas, väga tõsiselt Jumala ette ja sündis ime. Ta tuli tagasi surmamaalt, surmavarjumaalt, tuli elavate maale tagasi. Sellepärast, et issand kuulis tema palvet. Issand oli seal haiglas ka, kuigi paljud haiged ei näinud teda, aga see mees nägi, et Jeesus oli seal ja ta hüüdis ta nime appi. Ma usun, et sinugi elus on neid tunde olnud, kus sa tundsid, et nüüd ma enam ei suuda. Ja siis mõtlesid sa Jeesuse peale ja kui sa palvetasid Jeesuse poole, siis sa tundsid, et abi tuli ja päästmine tuli, sest Jeesus tahtis sind heal meelel aidata. Meie võime kõikjal näha Jeesust, ka kui me läheme loodusse ja kõnnime seal vaikselt mõttes ja palves, siis ilmub meile seal Jeesus
ja me näeme teda tema imelises loomingus. Ka me võime näha täna õhtul Jeesust üksteise silmades, selles pühas igatsuses ja selles palves, mis tõuseb üles Jumala poole. Sellepärast ma sooviksin, et ka sinu silmad oleksid täna avatud ja sa võiksid näha ka selles ruumis Jeesust. Loomulikult see, millest ma rääkisin, on vaimulik nägemine, sest väga üksikutele inimestele on avanenud see võimalus, et nad on näinud Jeesust nägemuses. Siiski ühe juhtumi praegu jutustan, neid juhtumeid on ju väga palju. Indias oli noormees, ta nime vast mitmed on kuulnud, Sadhu Sundar Singh. Noormehena ta oli suures sisemises eitluses ja otsis tõde. Kuna ta oli hinduusuline, siis ta kõigepealt otsis muidugi sealt tõde, aga ta ei leidnud. Ja siis ta tutvus ristiusuga ja hakkas otsima siit tõde, kuid ka siin tundus talle, et see on talle liiga raske ja liiga mõistmatu ja ta ei suutnud seda asja omaks võtta. Siis oli ta ühel ööl suures sisemises eitluses. Ta tundis, et selliselt enam tema edasi minna ei või, ei suuda. Ta noor elu oli sisemiselt jõudnud täielikku ummikusse. Ükski asi siin maa peal ei suutnud temale enam pakkuda ei lõbu, ei naudingut, ei meelitanud teda, vaid ainult üks küsimus vaevas teda, kuidas mina saaksin oma raskest hingekoormast lahti. Kui ta ei leidnud mingisugust lahendust, siis tegi noormees väga meeleheitliku otsuse. Ta ütles niimoodi, kui lahendust ei tule ja minu hinge vabanemist ei tule, siis mina pean oma viletsa elu lõpetama. Hommikul 4:30 sõitis sealt mööda rong ja ta mõtles selle rongi ette joosta. Kuid enne seda, umbes kella 4 ajal, korraga see tuba, kus noormees võitles ja eitles, täitus suure valgusega ja selles valguses ilmus Jeesus. Jeesus nii, nagu tema oli ka piltidel teda näinud. Jeesus, kes kandis enesel risti löödumärke ja kes pöördus siis noormehe poole armastava, kaastundliku pilguga ja vaatas otse temast läbi. Ja see pilk oli niisugune, mis noormehe muutis uueks. Ta korraga tunnetas, et tema raske koorem langes temalt maha ja hinge tuli suur vabanemise rõõm. Ja selle asemel, et joosta veel rongi alla, tänas ta Jumalat põlvede peal ja läks siis jutustama sellest suurest rõõmust oma vanematele, mis ta oli öötundidel võideldes kogenud. Ta oli näinud Jeesust. Ka meie võime piiblist leida neid inimesi, kellele Jeesuse nägemine elus tõi hoopis uue sihi, uue mõtte, uue eesmärgi. Ma usun, et teile tuleb meelde Saulus, kes hiljem oli kuulus apostel Paulus. Olles variseer ja väga fanaatiline variseer, oli ta täidetud erakordsest vihast kristlaste vastu. Sest temale tundus, et ristiusk, see on nende isade usu võistleja ja selle isade usu hävitaja ja rikkuja ja sellepärast peab seda hävitama juurteni välja kiskuma. See noor mees oli täis energiat ja ta suutis palju ja ta tegi ka oma fanaatilises vihas palju kahju. Kuid tuli siis see imeline silmapilk, kus noormees Damaskuse linna, Süüria pealinna läheb
ja selle väravates näeb tema korraga Jeesust. See vaade Jeesusele toob tema ellu hoopis uued mõtted ja sihid ja tema esimene küsimus on: Issand, kes sa oled? Ja kui tal on selgeks saanud, et see on Jeesus Kristus, kelle vastu tema on võidelnud senini, siis otsekohe kiindub ta Jeesusesse, on valmis oma elu temale üle andma. Ja tema teine küsimus on: Issand, mis sa nüüd tahad, et mina peaksin hakkama tegema? Ja sellest ajast peale hakkab Saulus, nüüd juba Paulus, Jeesuse järel käima ja tema evangeeliumi kuulutama inimkonna päästmiseks. Ja meie võime olla täna õnnelikud, et selle apostli kaudu on ka Euroopa pinnale ristiusk toodud ja meiegi võime olla selle kalli sõnumi osalised tänu sellele, et Paulus seda kuulutas suure rõõmuga. Minu kallid kuulajad, kui Jeesus meie ellu ilmub ja kui me teda võime tõeliselt näha, võime temaga kohtuda, kui me võime sisemiselt kohtuda Jeesuse Kristusega, siis sellest tunnist peale meie ei jää enam endisteks, vaid me paratamatult muutume. Meie elus on 2 võimalust, pange tähele, 2 võimalust, mitte 3 võimalust, vaid ainult 2 võimalust. Meie kohtumine Jeesusega kujundab meid sisemiselt ümber, teeb meid uuteks inimesteks või meie muutume Jeesuse vastasteks. Muutume Jeesuse põlgajateks ja muutume selle kaudu hoopis halvemaks. Ma usun, et täna mitmed me keskelt võivad rõõmuga mõtelda tagasi sellele esimesele kohtumisele, kui Jeesus ilmus sinu ellu. Mul on see väga selgesti meeles, kui Jeesus ilmus minu ellu 1932. aasta talvel ja see 26. veebruari külm õhtu ei lähe iialgi minu meelest, kui Jeesus tuli minu ellu. Ja kui ma peaksin vastama kellelegi sellele küsimusele, et mis on minu elu kõige helgem silmapilk, siis ma ei tarvitseks kaua mõtelda, vaid vastaksin sellele kõhklemata: see on minu elu kõige helgem silmapilk, millal Jeesus ilmus minu ellu. Kuid mitte ainult, et ta siis ilmus, vaid ma olen õnnelik, et Jeesus on alati ja uuesti ja jälle ilmunud. Ja kui ma täna olen teie keskel siin Valga palvelas, siis ma tunnetan, et Jeesus Kristus on ka täna õhtul siin ja ta ilmub uuesti jälle. Meile jutustab evangeelium, kui Jeesus ilmus jüngrite keskele, siis ta ütles neile: rahu olgu teile. Ja kui jüngrid Jeesust nägid, said nad ülirõõmsaks. Jeesuse nägemine me elus toob me ellu muudatuse ja sellepärast on vaja vaadata ka täna õhtul Jeesusele, et midagi meis muutuks. Midagi meis täna muutuks säravaks ja kauniks, puhtaks ja pühaks. Ka sulle, vanausklik, kes sa oled aastakümneid käinud Jeesuse teedel, on täna see suur silmapilk, kui sa taas kohtud Jeesusega, siis sa tunned, et midagi sinu elus hakkab veel muutuma. Sest mõndagi me elus on veel rikutud ja vana. Ja selle peale paneb Jeesus täna oma püha sõrme ja ütleb sulle: see asi sinu elus on veel halb. See asi kõrvalda. Ja kui Jeesus saab oma püha sõrme panna meie puudujääkidele ja pattudele ja need me elust kõrvaldada, eks ole, siis me oleme saanud puhtamaks ja kaunimaks ja pühamaks. Vaadata Jeesusele, see tähendab ka sisemist tervist, see tähendab ülestõusmist, ülestõstmist. Siia juurde tooksime apostlite tegude raamatust ühe pildi.
Apostlitegude raamatu 3. peatükis jutustatakse meile sellest, kuidas Peetrus ja Johannes lähevad kord templisse palvele. Ja ilusa värava ees on üks kerjus. Mees, kes on jalutu ja ei saa midagi muud teha, kui ainult kerjata. Aga vaata meie peale. Vaata meie peale. Soome keeles on ta öeldud veel ilmekamal, katsu meihin. See tähendab, vaata meie sisse. No mis ma vaatan siis? Mis ma võin ühest inimesest siis näha, kui ma tema sisse vaatan? Oi, väga palju. Kui see mees võis vaadata korraga apostlite peale, siis ta nägi nendes erakordset jumalikku jõudu, ka jumalikku usku, armastust ja soovi aidata. Ja mehes kasvas usk. See oli midagi niisugust, mida ta varem ei olnud tundnud. Ja kui nüüd Peetrus sirutas talle oma käe, siis tema kõhklemata võttis sellest käest kinni. Ja kui Peetrus ütles talle, nüüd tõuse üles ja kõnni, siis see mees ei kahelnud enam hetkegi, vaid ta tõusis üles ja hakkas kõnnima ja läks templisse ja tänas Jumalat. Vaatamine tõi temale tervise. Kui me vaatame Jeesuse Kristuse peale, siis see vaade toob meile sisemise tervise, aga ta võib meile tuua ka füüsilise tervise. Need asjad võivad olla väga hästi meie elus üheskoos. Ja sageli meie haigeolek on just tingitud ka sellest, et meie sisemuses ei ole asjad korras. Mõnigi kord me pea valutab sellepärast, et süda valutab. Ma ei ütle mitte alati, aga mõnikord. Ja mõnikord me oleme väga rahutud ja närvilised ja kurdame oma haigete närvide pärast sellepärast, et meie hinges on mingisugune koorem, mida me ei ole saanud veel mitte lahendada. Ja siis vaatamine Jeesuse peale toob meile sisemise vabanemise, toob meile tervise, toob meisse sügava rahu ja täidab meid jumaliku rõõmuga. Jeesus, kui ta nägi ühte inimest, kes oli abitu, ei läinud iialgi temast ükskõikselt mööda, vaid ikka tema selle inimesega siis mõneks ajaks enda nii-ütelda eraldas ja hakkas temaga tegelema. Ta rääkis temaga, ta ütles tõuse üles, ta ütles näe jälle, ütles pidalitõbisele saa puhtaks ja nii edasi. Ja ütles sellele naisele, kes oli küürus ja kõveras olnud juba aastakümneid, tõuse üles ja aja ennast sirgu, sa oled lahti oma vaevast. Ka me issand Jeesus Kristus on täna veel seesama. See, mida tema minevikupäevil tegi, teeb tema täna veel. Ja kui meie keskel on keegi, kes on sisemiselt koormatud ja vaevatud ja tunneb, et ma olen nagu küürus oma elukoorma all, siis ütleb Jeesus sulle, tõuse üles, aja end sirgu ja ära karda, usu aga. Meie issand Jeesus Kristus, kui tema saab tõesti heita oma püha pilgu meie peale, kui meie pilk kiindub temasse, siis sellele järgneb meie terveks saamine, järgneb meis uus elujõud ja hakkab meisse voolama see jumalik allikas, mida me igatseme. Vaatamine Jeesuse Kristuse peale. See meie usuelus tähendab ka seda, et meie võime käia oma teed ja meil on õige siht ja me ei eksi mitte ära teelt. Kui hea on minna võõrast teed, kui sul on ees tuttav inimene, kes teed tunneb ja sina astud talle julgesti järele. Niivõrd muretult astud sa järele, et isegi sulle ei tule meelde, et siin on käänak ja seal on käänak ja võõrad majad ja võõrad tänavad, vaid sinu ees kõnnib inimene, kes teed tunneb. Mõtelgem nüüd, kallid Jumala lapsed,
Mõtelgem kõik, kes te armastate Jeesust. Teie kõnnite usuteed kui ühte tundmatut ja uut teed. Ja võib-olla sellelgi nädalal on keegi siin teie hulgast alustanud eluteed esmakordselt. Kõik on uudne, kõik on võõras. Ja sa murega küsid, kas mina suudan jääda ustavaks, kas mina saan eesmärgile, kas minust saab võitlejad, kes jõuab kord taevalinna välja. Võiksin sulle ütelda, kui sina ikka ja jälle vaatad Jeesuse peale, siis tuleb sulle kindluse tunne südamesse. Sinu ees kõnnib see, kellele taevatee on tuttav. Jah, veel enam, kes ise on tee, tõde ja elu. Ja sa kõnnid tema järele. Ja kuhu viivad meid Jeesuse jäljed? Need viivad meid lõpuks välja Isa juurde, kus Jeesus Kristus on. Sa jõuad sinna kindlasti välja. Mõnigi Jumala laps eluvõitlustes on küsinud, kas mina saan õndsaks, sest ma tunnen, et ma olen nii vilets võitleja ja ma kardan, et mina jään maha. Siis olen ütelnud nendele kahtlejatele ja kartjatele õnnetutele inimestele nõnda. Kas Jeesus Kristus on sinu sõber? Jah, Jeesus on minu sõber. Kui tema on sinu sõber ja kui tema võttis sinu oma lapseks ja sina andsid oma südame talle ja sina kõnnid tema jälgedes, kas sina võid iialgi kahelda, et Jeesus jätab siis sinu maha, kui sinu elus tuleb viimne tund ja sa lähed surmaeitlusse, nagu laul 23 ütleb meile, ja kui ma käin surmavarjuorus, mis siis edasi? Ma ei karda kurja, sina oled minuga. Kas Jeesus jätab sinu maha, kui sa kord tuled surmajõe Jordani kaldale? Ei iialgi, vaid siis sirutab tema sulle käe ja viib sinu teisele rannale välja. Vaata Jeesuse peale. Tahaksin lõpetada täna, kallid sõbrad, ja mul ei ole selleks õhtuks antud teist soovi, kui vaadake kõik Jeesuse peale. Ütlen sulle, kallis võitleja, kes aastakümneid oled võidelnud, sinu elu viimaste aastate ja tundide õnnistus on see, kui sa hästi palju Jeesuse peale vaatad. Ütlen sulle, usu alustaja, nüüdsest peale vaata rohkem Jeesuse peale, kui sa vaatad teiste inimeste ja enese peale. Ja ütlen sulle, issanda tunnistaja, kui sa kantslis seisad, siis vaata ka Jeesuse peale, sest see on Jeesus, kes seisab meie kõrval ja kes õnnistab sõnumit. Kogudus, vaata Jeesuse peale, sest tema üksinda viib kogudust edasi. Aamen. Aamen.